Samuel khatna bung 6. Thukhun bawm piakkikna. Huan Toupa bawm Philistia mite gamah kha sagih sung a om hi. Philistia miten Toupa bawm bang i loh ding ua, a omna ngeimah a paisak nawn dan hon hilh dih ve ua, chiin siampute leh aisan siamte a sam uhi. Amau, Israelte Pathian bawm na paisak ding uleh leng a vuakin paisak het kei un, a kiangah tat leh kithoihna lan ngeingei un, huchiin hihdamin na om ding uh. Huchiin bangziaka a khutnou apan lakkhiak a omlou ahia chih na thei ding uh, a chi uhi. Huchiin amau a kiangah, Ka tatlekna thillat ding bang ahia? a chi uh. Amau, Philistia hausate zah dangkaeng zangtan lim nga leh dangkaeng sansim lim nga na vek ua tung leh na hausate tungah leng hipi lah khat ahi ngala. Huaiziakin na zangtan lim uh leh na gam uh hihsetu sansim limte bawl un. Israelte Pathian thupina pia un, huchiin a khut nou na tung uah na pathiante uleh na gam uh tungah a zangsak nuam kha moh kei ding, a chi uhi. Aigupta mite leh Pharaoh in lungsim a khauhsak bang un, bangziaka na lungtang uh khauhsak na hi ua, a lak ua thil lamdang ahihin mite a paisak a, a pawtkhesak uh hilou maw? Huaiziakin tuin kangtalai thak sutuah unla, bawngpi nih a nawi suk lai, hakkol po ngeilou toh huai bawngpite kangtalai ah khih unla, a noute uh amau apan inn ah honpi un. Toupa bawm la unla, kangtalai ah koih unla, tat leh kithoihna dia na lat uh dangkaeng thilpen singlem ah thunin a sik a koihin paisak unla, kha un. Huchiin gamgi lampang lampi tawnin Beth-semes ah a pai hiam en un, a pai leh i tung ua thil hoihlou tak amah hi ana hi dia, a pai kei leh ei hon gawtpa amah khut ana hi kei chih i thei ding ua, i tung ua hong om himhim lel ahi ding, a chi uhi. Miten huchibangin a hih ua, bawngpi a nawi suk lai nih a pi ua, kangtalai ah a khih ua, a noute uh bel inn lamah a khum uhi. Sansim lim dangkaeng leh zangtan lim koihna singlem toh kangtalai ah Toupa bawm a koih uhi. Bawngpiten Beth-semes lam zuanin lampi a zui vengveng ua, huchiin ham kawmkawmin lampi a zui ua, taklamah hiam veilamah hiam a pial het kei uh. Philistia hausaten Beth-semes gamgi a phain a zui uhi. Beth-semes khomiten phaizangah buh ana la ua, a dakta ua, bawm a mu ua, a kipahpih mahmah uhi. Huai kangtalai Beth-semes a mi Joshua lou ah a lut a, suangpi lian mahmah omna takah a khawl ta hi. Kangtalai sing a ek ua, Toupa kiangah bawngpite halmang thillatin a lan uhi. I Levi chiten Toupa bawm dangkaeng thil omna singlem toh a lakhia ua, suangpi tungah a koih uhi. Beth-semes khomiten huai ni mahin halmang thillat leh kithoihna Toupa kiangah a lan uhi. Huai Philistia hausa ngaten a muh nung un, huai ni mahin Ekron kho lamah a pai nawn ta uhi. Philistia miten dangkaeng zangtan lim Toupa kiangah tat leh kithoihna dia a lat uh Asdod khotuam adingin khat, Gaza khotuam adingin khat, Askelon khotuam adingin khat, Gath khotuam adingin khat, Ekron khotuam adingin khat ahi. Dangkaeng sansim lim ahihleh kho tengteng kulh nei khua leh singtang lam khua leng sim vek a hausa ngate a Philistia mite khozah ahi. Toupa bawm a ngakna suangpi mahmah uh Beth-semes khomi Joshua lou ah tuni tanin a om nilouh lai hi. Toupa bawm sungah a et ziak un Beth-semes khomite aman a gawt a, a lak ua mi 5070 tak a that hi. Toupan a nak thah ziakin miten a sun uhi. Beth-semes khomiten, Hiai Pathian siangthou Toupa ma ah kua a ding thei in, ei apan kua kiangah ahia a paitouh ding, a chi uhi, a chi uh. Huchiin Kiriath Jearim khomite kiangah, Philistia miten Toupa bawm a hon koih nawn ua, hong suk unla, na kiang uah la tou dih ua, chi a hilh dingin thupomite a sawlta uhi.